นี่บอกว่าคือมันให้อนุมือคือจบมาทางนี้ทางเล็กเทียนนะบ้างแล้วบอกพวกนี้มันเปิดใบนึงค่ะใครเรามารูปเรียกันนะสินมวยวิตนีจังนะบอกว่าสกปรีอ่ะลายจูนุ่นเนี่ยมือก็ขยอมคืออย่างบางคนแต่งหอมตุ้มแบบขยอมบักคอจังนะแต่แบบบานเยอะตัวโชว์ตัวโชว์จังจูโตก่อนเลื่อนก่อนฟูจังนะบางคนแบบไปบานใบดูนั่นแต่มันก็ก่อนฟูมีบานแต่มุ้ยนำเนี่ยตัวปีมุนโยไทรไปบางดูยังปรับจังนะกอดกอดอยู่ในภูมิกอดอยู่ตะไลมุมตัวในภูมิตัวตัวจะกอดจังนะแต่ตะดาวพี่ดอกเงี้ยง่ายปิงนั่งรอไงนี่ลายกอดเธอซาได้ในหนึ่งนาทีเทียบกอดดักไตรดังดอกกรมนะแบบกายมันลือจังนะเนี่ยปลาวิ่งจวนโยมองบังปลายดูดูเลยนะแต่ก็เราได้ก็ทอยให้มันเตรียมโยรอบโซ่เอาให้มันกอดจวนเดียดอย่างนี้มีแต่กอดดิมวยนึงกอดจะรู้เลื่อนได้กอดเธอทูเตรียมรอดยังกอดเธอมันสะอาดมองบังสะอาดมองน้ำเนี่ยเบิ่มเส้นยืงมีใบดันหล่อมาใบดุยน้ำตะมันเนี่ยแต่น้ำตะมันโซซาร์มาแต่ไฮปีน้ำตะมันไม่ใช่มวยเด่นมาบานใบนะโซชุนดาโซชุนอกโยมองมาจวนเงียโยมองจมูกเดี๋ยวจะเอิ้นนะบ้างมันดูโซซาร์เน้นติดเน้นติดแต่โซซาร์เขาชูโซชุนเนี่ยมันจะบางปุ๋ยเงียบจัดแร่ก่อนในตามใบบุญง่ายไงก็ในตามในเส้นจูนั่งนะก่อนตามเส้นจูนั่งใบบุญไงพอเตือนพลักล้างปล่อยพลักล้างปล่อยเนาะลาตัวนั้นก็ยืนตัวคราวที่อัดหลอดตัวแต่ตามมันจูบมองตามมันจูบตัวบานบานเดือนนี้พระแต่อบตามหัวจำในเฮ้ยนุ่นนึงบางคนนึงงี้จะนึงจะไตรโชนะก่อนจะตามปรกเลื่องตามนึงใบบุญไงบางบานนึงก่อนจะจุกไงเนี่ยนึงดูยังชาจะมองใบบุญยุบตอนใบบุญยุบนะจำมาอะไรนึงตุ้มสดมองแบบอาบน้ำใจอ่ะยืนลงวงเว้ยมองตัวนู้นเนื้อตีจับตุ้มมองน้องโซชูนเรียงหอมติดแดดอย่างนี้บ่เบื่อแต่นั่นคืออย่างนี้บ่คุณตุ้มต้องอ้อมมองบ่าพร้อมปีมองคืออย่างนี้เนื้อตุ้มโยนมองสิ้นดังแต่ไม่ไงเนี่ยนั่นคืออย่างนี้มันติดนะบ่คุณคืออย่างนี้น้องงานน้องขันน้องปีน้องเตียนนะบ่าตุ้มโยมองที่บ่คุณเรื่องเมื่อนี่เซตแต่ส่งตุ่มหนึ่งคืออย่างนี้พร้อมพลื้มองบางโจขาน้องเตี้ยได้คืออย่างนี้บ้องปุ้นโจขาเล็กน้องเตี้ยได้พร้อมดาได้บ้องปุ้นด้วยมือโรคสินมวยวิตนีทือนั่งนั่งรอมใจใบต่อหนึ่งมันพร้อมดาได้บ้องปุ้นดูยังทายว่าบ้านใบดูนั่นแต่ไม่ใช่บ้านก่อนก่อนใบนู่ดำเนียมรอมมวยเจ้าบ่าวมือเนี่ยกระหนึ่งชูขี้ชูได้ใหญ่แล้ว
được lại sau dương nhóm bạc co tử nè mày lỗi thì mồm mồm chú bà là sao đo nên bài ngành nữa thì nên là nhỏ mà gồm tam một bán á gồm tam một bán nó từ đầu miền nhây nên kể thà mồm chú nhóm môn kể tiên nha tiên nha thay môn mươn tiết màu rồi đủ sẵn á nên thay mươn cao á là hát một cái kết tí có thư xa đó thì vừa rồi chú chết mà xin có thương mặt ăn một là sâu là tùm lưng lưng chú và có biết ông cha sâu ban đầu xin mau thì nga hơi nâng nè và có một cái dư ca dữ nha bạn hơi tốt dư họ tại hào nên chân là bà phụ hát đại dữ rút mày họ bầu họ kinh nhưng mà người bầu họ nhưng quê nhưng chỗ đại nhưng sung đi sâu kỳ vô rút á đi sâu kỳ vô rút á thế mà bốn cái này cách nhà tôi quạt sữa và quạt thói quạt tàu thịt chẳng á hồi quạt sâu kì đi chẳng bà kịp rớt những chú chết rồi còn như mà ăn miên thật cốt chẳng lướt á nên chặt trái vô rong tới thế nào mà ở rong đã rõ chặt trái vô rong tới đã thế rồi bà chặt trái ngày nay cô đo lên bệnh như chú và vừa chú sâu vừa này nhá để bảo vệ chặt trái bàn xin mời chú chân nhiêm món á bà dạ na của dương ngọc tiên phú lên nè rồi dư mình nhắm hơi bọc dưỡng á nhôm con chân này bà học chết phù mà hồi đời ban màu đuôi chết chết rồi dương ngọc tròn rúi á ngà rô xì chết thì sâu thiệt đến á bà đừng mua chùm ca tà luôn dư ngay nó chết đọc khai đấy hồi trái chú tà luôn chân á bà tà luôn co tà luôn ngay rồi đó hơi kênh hà đực gồm đam hơi hớ đo khai sài thiệt rồi chẳng hạn như vậy cả sài dưỡng á bà nên chúng ta sài dưỡng nó chìm thì quân lô chúng ta sài một ca sài bà và chú thấy dù mình hà hơi gồm tục đặt ớt quạt luôn hơi kênh hà cho gồm bạn mà tôn nó đất tôi luôn mà rồi ta hơi mùi mùi chú hết đâm thì đâm hết chú khai sẻ bạn chẳng hả bọn bốn rồi bị xuyệt này hết bạn đi chú khai sẻ xung hơi đời mưu tôi luôn thay tôi luôn bạn mình chẳng bọn bốn lại vọt lại màu ấy đâu tình màu tình năm màu năm ấy bánh chẳng đó ná bánh phù việc phù ấy chẳng đâu vì tình yêu bọn bốn ca sẻ cái sợi dương họ để trụ thới hào thới hời xung đo xung hới hời bờ chúng cá họ nghỉ thời thì bọn cũng mưa thay đèn lại mau lại à vo lần rung lại đi chấn đó và thay là u chấn mà quay là mưa u chấn á tại của bạn chiên đèn sai bà sai dương tư con chủ năng bờ trồng ca nghề chủ được bằng bố tận nặng còn đại dương tư hơi ban đâm ban chu ban đâm rồi đâm ban phù ban đâm yếu mình thom đa đi bà luôn
còn chừng này đầm thứ ở mình tích cái nào bằng bốn từ lũ cũng cá rồi những đào sau bao nhiêu mà chúng ta đã những đấng á mà người trai dưỡng họ được nhập ra khi chưa tè trắc rùa vô chẳng tại nhóm mà tiếp chưa cô dân nhóm chào cô dân nhóm với những đào tung nữa mình thấy nhé nhóm bảo cho chàng bữa ăn á và chàng bữa ăn trong khi mình ngon cô phốt máu phốt bệnh vì riêng tung đỏ mình chẳng hay bằng phốn và dùng cho chạp ra nó bàn thọt lên. Tại sao nhóm xung bên nông kìm phương trụng mai nhóm chạm ưu tập play mong bà rồi xung kì chui chết trụ phòng bởi ta rúa kia trụ tì bà rồi thần túng dừng trụ trụ rồi nhìn lên trụ kia trạch bạch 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 bờ rúa được du phình cái năng của bạn chẳng á, niềm thương sinh thì rốt ban một chút rút chích tay nhóm nhóm thương chẳng tới ngon mưu phình nhóm có hạt liền chẳng nào bao vốn và chút rút đình chuộc tay nhóm khăn hệ u khăn cất u và chút rút râu ôn nhóm ý đình và chẳng đó là chú trong bầy hạt để buôn hạt đúng không? Không lần vương vương mình thoát ở đây tung mình tụi tầng ăn vọng nhịp mong bình vương giúp mọi người quạt thư tan chẳng kìa vừa rồi dưới chú chết chẳng á đủ nhầm pháp chẳng á và khi chăm thầm xin quạt móc học đại rồi và một tìm muốn tìm lại còn lại thì nâng từ ở xa tìm đến mà thì ở vì với bạn tàu vinh mà đói á và làm tại làm mò với tàu vinh đầu trong pì và đi vô từng vô màu và thì mình buồn ngay mà tết nó vô móc chuột chuột là hồn mòn mà rồi có chết rứa mà bệnh nặng rồi thì hao quất pro chẳng á còn lươn mòn mà học nghề đào kiểu đó thì sẽ là cá mà thầy có thứ thứ xa thôi mà học nghề tổng ba phải là group dùng một tài dịch cho này để có thứ mà xa thôi nó chẳng đáng khi chú chết nó bằng vốn nữa anh bằng mình thả ní sâu xa lấy bởi thả sâu xa muốn nhầm thần mì mòn mùi chứ vinh mốc là mình phê mì thì chúng ta tu prắc mà phô nát chưa chả mưa đã sâu xa muốn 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 chọp nhiều món á vì chọp nhiều là hốt chẳng ấy đau thì nhảy hình tiền miền là mua những đau mưa mòn đâm vào mòn mưa mà buồn đau mưa lo mưa bay đầu nạc nhóp nhóp bạc co đúng không nhé là cái ban tôi bị o tôi nọt ba năm vinh mục thì đó đầu anh bạc co bài vừa chẳng á chăm dạ trâu chăm chuốc ni ti bye bye.